Mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan, i ja pa pe kam ringan, arapen kami kam kerina i bas paksa enda lit i bas mejuah-juah. Sendah seh kita i bas pekan doa berngi si pemena. Bahan pekan doanta i bas berngi enda ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat si pemena. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Seh i jenda bahan pengogenta. Jadi, bas bahan pengogenta sendah sada ayat ngenca, temanta e me sehkenlah pertoton syafaat. Jadi, bas wari enda kita ngerana kerna pertoton syafaat. Pertoton syafaat si pemena si icatat i bas Pustaka Si Badia, e me pertoton Abraham nandangi kota Sodom ras Gomora. Enda banci sioge i bas Kejadin 18 ayat 16 seh 33. Engkai maka Abraham penangkih pertoton syafaat man Dibata? Abraham penangkih pertoton syafaatna erkiteken ibegi Abraham maka rakyat Sodom ras Gomora enda ngelakoken si jahat i adep-adepen Tuhan. Janah Dibata ersura-sura atena ngkernepken kota enda. E maka ipenangkih Abraham pertoton man Tuhan. I bas pertotonna enda lit enem kali dialog si ilakokenna nandangi Tuhan. Dialog si pemena ikataken Abraham man Tuhan, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak si benar icedakenndu, kerina kin kuta e ikernepkenndu?" E maka ikataken Tuhan, "Lang, adi lit 50 kalak si benar, kota Sodom ras Gomora enda la ikernepken Tuhan." Tapi idah Tuhan kota enda la lit si 50 pe si benar. E maka ipenangkih Abraham ka pertoton syafaatna man Tuhan, ikatakenna ka i bas dialog berikutna, "Adi lit kin 45 kalak si benar, kota enda ikernepken Tuhan tah lang?" Ikataken Tuhan, "Lang." Seh enem kali dialog e ikataken Abraham man Tuhan, maka i bas dialogna si terakhir ikataken Abraham, "Adi lit kin 10 kalak, kalak si benar i bas kuta e, apakah kota e ikernepken Tuhan?" Ikataken Tuhan. Jadi, i bas idah Tuhan kota e, kenca dialog terakhir antara Abraham ras Tuhan, la lit 10 kalak pe si benar ijumpai Tuhan. E maka kota enda pe ikernepken Tuhan. Enda me pertoton syafaat pemena si ilakoken Abraham man kota Sodom ras Gomora. E maka berikutna e me i bas padan si mbaru, Yesus sebagai pendoa syafaat nandangi ajar-ajarNa ras kerina kalak si tek. Yesus ertoto man ajar-ajarNa. Tuhan Yesus e me figur sekalak pendoa syafaat. Sekalak pendoa syafaat si sejati. Adi sioge bas Yohanes pasal 17, e me toto si penangkih Tuhan Yesus man ajar-ajarNa bage pe man kalak si tek. Enda ilakoken Tuhan sope Yesus nangkih ku Surga. Perpulungen kekelengen Tuhan, kata syafaat enda ertina e me ertoto kita guna keperlun ras kiniulin kalak si deban. Kita si ertoto nandangi kalak si deban. Artina kata enda igabarken endesken kita tedis i tengah-tengah dua kalak, janah kita peseh pemindon kerna dirina man Dibata. Kita jadi penyambung lidah nandangi temanta, notoken ia, mungkin kerna persoalen kegeluhenna, atau mungkin kerna sakit, atau kerna perbeben i tengah-tengah jabu ras si debanna, enda si penangkih pertoton syafaat man Dibata. Kita sebagai penyambung lidah man Dibata. Janah i bas kata si ioge kita i bas wari enda, menurut Rasul Paulus, hal si terpenting nandangi kalak si atena ngelai Tuhan labo soal metode, labo soal strategi, tapi si penting adalah pertoton. Adi kita ngelai, toto sebagai landasen ras ulu gegeh i bas pelayanen. La banci kita ndahiken pelayanen e alu gegehta si sada. Jadi tanpa pertoton, sijadiken dirinta sendiri sebagai sumber gegeh ras keberhasilenta. Tapi adi kita ertoto nandangi Tuhan, pertoton e erbahanca kita bergantung man Dibata i bas ndahiken pelayanenta. Jadi pertoton e nampati kita guna menyesuaikan diri ras sura-sura Dibata, la sura-suranta. Adi kita ertoto man Tuhan, la ngenca sura-suranta si ateta si peseh man Tuhan. Tapi kita juga berusaha megiken kai si jadi sura-sura Tuhan. Jadi la sipaksaken kehendakta nandangi Tuhan i bas pertotonta. Jadi Rasul Paulus mendorong Timotius gelah ertoto man kerina jelma, termasuk pe kerna pemerintahen Romawi si erkuasa i bas paksa e. Amin gia i bas paksa e pemerintahen Romawi sebagai pemerintahen la ngelakoken si mehuli nandangi kalak Kristen. Pemerintahen Romawi menekan pertumbuhan Kristen secara kejam. La tanggung-tanggung kekejamen si ilakoken pemerintahen Romawi. Tapi e ipindoken Rasul Paulus man Timotius gelah ia notoken pemerintahen Romawi enda gelah iubahken Tuhan ukurna, gelah banci pemerintahen enda berubah nandangi kalak Kristen. Pandanganna si buruk nandangi kalak Kristen berubah menjadi baik. Enda me pengajuk Rasul Paulus nandangi Timotius. Janah doa syafaat enda me sebagai wujud nyata tali pengiket si megegeh antara umat Tuhan. E maka notoken kalak si deban, bage pe kerina kekelengenta si sada kiniteken, e me hak istimewa si ibereken Tuhan man banta. La ibatasi Tuhan, ise pe banci sitotoken. Setiap kalak si erkiniteken wajib notoken kalak si deban. Jadi perpulungen kekelengen Tuhan, sekalak pendoa syafaat nandangi kalak si deban enda, enda labo gampang. Adi mungkin secara pemikirenta, berdoa itu gampang. Tapi adi ikataken sebagai pendoa syafaat nandangi kalak si deban enda, enda labo hal si gampang. Sebab kai? Labo kerina kalak nggit notoken kalak si deban. Banci saja alasenna, "Aku saja la ngasup notoken diriku sendiri, uga banci aku notoken kalak si deban?" Tentu e jadi penghalang si erbahanca labo kerina banci kalak ertoto syafaat nandangi kalak si deban. Memang kita lebih gampang ertoto nandangi dirita sendiri, tapi guna kalak si deban enda sulit. E maka melala kalak Kristen kurang paham ras kurang sadar kerna arti ras pentingna ertoto i bas pertoton syafaat. I bas Pustaka Si Badia perpulungen kekelengen Tuhan ngataken man kita kerina, anak-anak Tuhan arus ertoto. Ertoto kerna kai? Ertoto i bas pertoton syafaatta guna keselamaten kalak si deban, guna kalak sakit, guna notoken temanta si erbebe kerna persoalen kegeluhenna, notoken bangsa ras negaranta, terlebih pe nandangi situasi bangsanta i bas paksa enda kerna wabah virus corona. Enda pe situhuna arus ipersada totonta notoken kerna bangsa ras negaranta enda, gelah pandemi covid enda banci ngadi ras banci ka kita radu ras bersekutu i tengah-tengah perpulungen Tuhan, baik i gereja bage pe i bas kegiatan-kegiatan gereja si debanna. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata ngingetken man banta nina, "Doa orang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasana." Jadi adi sipersada totonta enda, ras-ras kita ertoto menangkip pertoton syafaatta, terlebih i bas kita sada minggu enda ngelakoken pekan doa, setetep wari kita ertoto i bas pertoton syafaatta, si penangkih man Tuhan, subuk kita notoken kerna bangsa ras negaranta, notoken pemerintahenta, notoken kerina teman-temanta, bage pe notoken gerejanta, maka tek kami, maka arah pertotonta si penangkih kita man Tuhan, ergegehna kuasa Dibata erdahin i tengah-tengah kegeluhenta, bage pe i bas pemindonta masing-masing. Janah adi radi ras kita persada totonta enda, maka ergegehna kuasa Dibata erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi ula kita erleja-leja ertoto i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Mari tetap kita ertoto i bas pertoton syafaat si ilakoken kita sada minggu dekahna i bas pekan doa enda, radu ras isi jabunta, janah arah enda pengarapen kami, Bagi temanta ngataken man banta, sehkenlah pertoton syafaat, sehkenlah pertotonta man Tuhan arah ukur meriah, bage pe silakoken i bas tengah-tengah jabunta. Terpujilah gelar Tuhan i bas